גבאים. זייער גוט געזינגען דעם ניגון. ס'איז נישט קיין גרינגע ניגון צו זינגען. איך וואלט דאך זאגן ווער די ניגונים זענען. ס'איז גוט אז די עולם זאל וויסן. ביידע ניגונים זענען פון די אלמלי שאול זכר צדיק לברכה. די ערשטע ניגון, די גרויסע ניגון וואס ער האט געזינגען, דאס ער פלעגט עס זינגען זייער אפט אויף מוצאי מוצאי שבת. זיך איינגעזעצט מיט די ווערטער געווען זייער שיין. געמאכט געווארן איז עס אין פוילן די לעצטע, כמעט די לעצטע יאר פאר די מלחמה, אין 1838 איז עס געווען. מילא אין פוילן מסתמא האט מען שוין נישט, קען דער ניגון נאך נישט ווי מ'זאגט דידנט סירקולעיט, ווייל עס איז געווען ממש פאר די מלחמה, אבער דא אין אמעריקע די עולם האט נישט שטארק נהנה געווען דערפון. די צווייטע ניגון וואס ער האט געזינגען איז געמאכט געווארן פורים תש"ז, איידער געפארן קיין ארץ ישראל, די לעצטע פורים ער איז אוועק געפארן, האט מען געטאנצט אויפן טיש פורים ביי די סעודה, יעצט וועט מען מכבד זיין ר' משה בראד. ברוך שכיוונתי, אויף מיין ליסט האב איך עס נעקסטע.